L'été, sous l'effet conjugué du soleil et du vent d'est, naît le trésor des marais, la fleur de sel. À la surface des œillets, une fine pellicule de cristaux se forme, délicate et fragile. N'étant pas en contact avec l'argile des bassins, la fleur de sel est d'une blancheur immaculée. Les paludiers n'ont alors que quelques heures pour cueillir cette fleur. Très blanche, aux fins cristaux neigeux et parfumés d'un léger goût de violette, la fleur de sel est recherchée par les cuisiniers du monde entier. Je suis le Guérandais, sel de Guérande, et fier de l'être.